Oke teman-teman, kita lihat isi dalamannya box ini ya. Ini box speakernya sekitar 4 inan, 4 in 5 in lah, 4 in setengah kayaknya. Ini bisa dijadikan sub atau middle ya guys ya. Lihat skemanya kayak gini. Kita lihat isi dalamannya. Ini udah saya bongkarin ya dari buat-buatnya. Yang di sini, yang di sini. Cara praktek bikinnya, kalau yang ini bikin double terus dikasih skrup kayak gini ya, dan jangan lupa dikasih lem. Di sini sih kasih lem kayu ya, apa lem apalah gitu. Nah ini speakernya, taruhnya di sini. Ini di sini ada lubang yang ke sini menuju ke sini. Jadi ini udah papak double ya. Ini yang lempengan speaker, ini yang papak ini, terus yang bawah cuman sampai situ doang, segitu buat anginnya. Jelas. Yang ini yang bawah lap pas sampai ke sini. Kalau buat ukurannya ini ya, ini dari sini dulu ya. Ini 30, ini 22 setengah lah ya. Yang belakang juga sama, terus dari ini lebar panjang sini 28 ya guys ya. Kalau yang ini ke belakangnya ini press ya, finishnya 2 cm ya, 2 cm. Yang di sini juga sama, ini juga sesuai mengikutinya 2 cm. Sama dalamannya ini sekitar 19 setengah ya. Ini juga sama. Ukur atasnya atasnya 35 tingginya, sama ya, 35 ya, kayak gitulah kira-kira ukurannya. Tambah lama lagi kita mulai cek soundnya aja ya. Ini masang kabelnya kayak gini ya. Masih biasa pakai amplifaer dat tipe 1313 ya. Ini volumenya, ini udah saya naikin semua ya. Ini volumenya masih 0 nih. Kita mulai bersama.
soalnya ada banyak bayi ya, takutnya terganggu. Ini volume segini aja udah banyak gitu suaranya. Segini aja. Ini bisa konversinya. Ini kalau misalkan kemudian nanti salone jeruk sekarang bilangin sih papat patangin ya nggak ngepas ngebas sing apik madan apik sih. sepira Kowe ora tuku second nggon kowe konsol spekere sepira membrane muni groza kan tak 200 anu 6 lho gue tak kan karo loro nang jero mampir rumah apa sih merek apa sih hah merek apa sih apa ya merek apa bro berapa daerah Egin Egen loro sing nemein bilangin oke kita agak geber lagi ya suaranya kayak kalau misalkan di volume tinggi kayak gimana gitu segini ya. Ini baru separuh ya. Oke, cukup video tutorialnya. Terima kasih ya guys ya.